Oi, Parmi. Yo, Rus. Baa caro awak pakaian saruang juo, lai ndak sudah karajo malam tadi, po? Bukan karajo malam tadi nan ndak sudah. Iko baru sudah tukar pakaian mah. Dari mano tu, ko? Pai jalan-jalan ka aia tujuah tingkek di Lubuak Ambacang. Ah, sudah tu lansuang lah pai ka aia paneh di Ulu Kuantan. Aia ndak usah, Mi. Ndak ado juo nan manyobuik kek Reno. Biaso kito samo-samo jo taruihnyo. Iyo nyo, Ba, bukan manyobuik, Bang. Den poi dengan si doi. Masalahnyo sampai sapagi tadi tibo. Eh, itu iyo, Nyang. Tu apo carito kalian di Kuantan? Malum je, Nyang, dengan si doi tu poi nak. Tibo di sinan lah langsuang mancurahkan isi hati masiang-masiang. Oh, tarimo, eh. Alah, ih, deh, saketek godang ati den, Darus. Nyo sapo jadi yang bohong? Bintang Koto. Ah, adiak Ojur? Iyo, itu, ha. Iyo bajaso ang, Min. Tu pinggang karombo, pinggang arang. Ayo, namo lah. Sapo namo? Siti Banun. Tapi sanamo ngan bini Pak Wali awak, Mi. Lah sudah mancaritokan isi hati masiang-masiang, di sinan den bapantun. Apo pantun ang, nah? Loju jalur Bukik Tabandang, kaladek jalur si Dewa Ruci. Asal lai dapek nan adiak den sayang, biarlah badan den batunggang mati. Ai, dak tangenek lo gombal ang ko, cak aro ja. Awak bintang gombal nyo mah. Emang nak kan terbaru, bayang ni. Ang dari dulu macam itu juo. Awak kawan-kawan adiak den ang bawa juo kadang-kadang. Eh, lah mambungka rasio mah. Nah, itu dah, Mi. Ha. Bajoget kito rupanya. Ha, dua. Joget yang gembira, yang apo ko? Yang gembira. Cubo di pantun ang kayo. Ah, pantun ciek, eh. Tompek wisata Guru Agam Urai. Di sinan tumbuah si daun siriah. Dunsanak ikolah loguah Padang Pulai. Dilanjutkan dengan logu Bungo Kasia.